Täna peamiselt käsitlesime teemasid, mis puudutab turvalisust, ohutust, head teenindust ja sellega seonduvaid kohustusi klubidele ja seal hulgas ka võimalusi. Nüüd selle aasta juhend annab pisut laiemad võimalused otsustada klubil ise ühte või teise või kolmanda meetme rakendamist, arvestada mahtusid, küll aga lähtuda siis väga, väga selgelt ette antud nii-öelda siis positsioonide, funktsioonide täitmise vajadusest mängu raames. Ja see peaks andma juurde kvaliteeti, see peaks andma klubidele juurde otsustus õigust, vabadust, aga märksõna siin juures kindlasti on see, et vabadusega kaasneb vastutus. Ehk et just need kindlad märksõnad, positsioonid, suhetes publikuga, nende liikumine, kõik need asjad peab olema mängukorralduses arvestatud, et mängule tulev külastaja oleks rõõmus, oodatud ja ka korraldaja silm säraks ja ta ise naudiks seda protsessi võimalikult palju. Tänane põhisõnum, mis sai siis klubidele edasi antud, oli seotud siis ürituste läbiviimisega ja eelkõige just jätkusuutlike ürituste läbiviimisega, et kuidas oma üritus korraldada nii, et keskkonnamõju oleks minimaalne. Kõige olulisem asi, mida võib-olla ürituse korraldamisel tasuks silmas pidada, on see, et igal üritusel saab midagi jätkusuutlikult korraldada. On see siis su enda sünnipäev, on see mõni natukene suurem üritus või see on siis mingisugune jalgpallimäng. Et igal pool saab kuskilt alustada ja loomulikult tuleb siis järgida neid nõuded, mida kohalik omavalitsus on annud ja mida riik on kehtestanud. Ja kõige parem oleks loomulikult see, et kui me ei piirduks nende nõuetega, vaid teeksime asja veel jätkusuutlikumalt, need alati saab ütleme, rohkem teha, kui on kirjas paperil. Minu sõnum klubidele oli esiteks anda ülevaade sellest, et kuidas see küsitluse vastused ja mida Premium Liiga külastaja täna arvab siis Premium Liiga mängudest, klubidest ja erinevatest tagasidest. Ja teine sõnum oli see, et julgustada klubisid ka ise rohkem küsitlusi läbi viima, et oleks parem ülevaade sellest, mida nende külastajad võib-olla rohkem ütlevad ja nad saaksid veel täpsemalt ja mängupõhiselt võib-olla tagasidest. Tagasid on üks hea võimalus, kuidas nagu rohkem oma mängupäeva kogemust veel paremaks muuta ja see ongi ju üks eesmärkidest, et inimestel oleks Premium Liiga mängudel väga tore.